Сабай эрте уянып, баланын тебесимуну көрмек, лезетли кабалтыны азырламак, кокулу кавены ичип софра башына топланмак, ратлык күнүн идеаль сабасыдыр. Айле эр бир инсандын аятында эң муим ердир. Эр бир шей айледен башлана. Мен де сизлерни бактлы ведүлбер коронталар менен таныш этмекни девам этем. Бүгүн бизлер Асан Карачуннун эвинде булунабыз. Салам алейкум. Салам алейкум. Асасыңыз. Чак сау болуңуз. Салам алейкум. Бу эң кичиги Гирей ханы. Машалла, я сенин адын? Назлы, Хатидже, Элмаз. Асан бей, асында бізім қырым татарларының шиары дөрт бізіні құртара жақсыз, енді бүтінде оны бежердіңіз. Машалла. Мұнда қызмет олса тоқтарына жақсыз. Аллах олай кетірсін, чоқ сау қолыңыз. Сіз бүгін бізлеріні дәвет еткеніз үшін. Кеттік. Алия ханым, асында көрінеді сіздің қорантаңыз ве сіздің балларыңыз бойлы бір жемиет ішлерінде ве тедбірлерде фаал іштырак етесіңіз. Мына көрем ки балалар ярышында да чок іштырак етесіңіз. Мына бұ не? Сир ханым, біз бұтын ярышлара қатылмай тырышамыз. Бұл арманчық ярышы. Біз анда видео азырлаған еді ве анда бірінші ерні қазанды. Арманчық. Мына бұ кем? Бұ кем? Бу Элмаз жүк күчүк болгондо эле кызым. Ага. Биз бутун ярышларга катылмага тырышабыз. Биз анда яздык Арманчык. Арманчык яздык, туура. Мына бул Канада. Бул чок болмады 2 ай эмеледи галиба. Канада дернеги, Канада дернеги, Крым татарларынын дернеги Канададаки ярыш эле элем эткен эле. Я анда ана тилинде иште шеерлер айтмак керек эле. Биз да иште учууда иштирак этти. Биз учууда биринчи жерди иште казанды $200. $200 казандылар. Биз бек кубанды, туурусун айтканда. Алардын эле бир биринчи казан ичинде. Эбетте бабасы алар сонун алды белгисаяр убакчая. Иште бек бойлу бүйүк бир казанчы. Биринчи биздин бүйүк казанчыбыз. Сон кобелек ярышы. Мында биз кобелек Бусинеде гене біз барды. Кобелек ярышында пек бегенеміз. Анда балачықлар пек өзір шеерлерін айталар. Бізде анда да іштирак еттік. Кечен сене бірінші ерні Хатидже Хазанханады. Бусине... Шеер айтты? Шеерлер айтты. Шеерлер айталар анда. Бұда Сиран 762-нің концертінде анда да іште өлі бір ярыш кебі ойын еді. Анда да Хатидже бізім гене қазанды. Сиран 762-нің дискіні ве футболкасыны бақыш берді. Бұл бізім бабамыз. Бабаны спорт не ног? Бабаны спорт не ног раша. Курешны. Курешны пексиве ве епчек меке да раздежеміз канат. Баскетбол. Баскетбол да пексиве. Бұшты бабамызны. Машалла. Баяғы енді ғалебелерін қазанған балалар мен арды көрі олсын. Бұда Аметхан Султан адына открыт турнир іштек. Ода күреш кебі нелер еді. Анда да шиыр айтылар балалар. Ода ондан хатыра қалды. Ве асылында мына YouTube каналыңыз бар. Ве аллағаныма көре мына айны бұшы ечіке сіз. Программаларды чыгарасыз. Бу бизим, эң бойлу муим алетимиздин дейкерине.
И бутон ерши без бы телефона чыкарамыз. Яким чыкарасыз еда? Чоксы вақты мен чыкарам. Бабамыз да ула чыкара, ама чоксы мен чыкарам. Яли хан, насындыр огренмен керек ма? Чыкармақ чыны. Огренесіңіз ма? Я да насылова. Насылова. Мен әбеті озымы генеда ерсеферы боле инкишаф еттіртмекі генеда тұрышам. Жүзі сұраштыр білем, интернетте қыдырам генеда. Ебіті видеолардан көрінедір бізім профессионалуым мадамыз, ама біз тұрышамыз генеда сверканымын. Тек чықармақ дегіл, генеда гүзел чықармақ. Біз тұрышамыз, мен әрсеферы бұны араштырам, насыл да доғыру. Атта месесе сөйлемен дүшінем, бөлі оператор мы десек, оңына барып бір курс олса, оқымағады осы. Чүнке ен бөлі күчік шейлерді генеда білмек керек. Қайсы тараптан алмақ, свет насыл, қайсы тараптан свет олмасы керек. Олары білмек керек, гүзел видеолар олысын дейін. Біз істейміз гүзел видеоларына чықармақ. Әлбет Әлия ханым, әр бір шей бөле тезден олмай, әр шей тәжірибенен келе, бенмен емінім кен. Яқын келеджекте сіз айны профессионал операторлар кебі осы каналыңызда видеоларына чықарырсыңыз. Мен сізге бұны тілейім. Иншаллах, сау болыңыз. Асылында каналыңыз ақында, каналыңыздың мақсатлары ақында да қонуша жақмыз. Әлия ханым, бізлеріні бөле бір баяғы жерлермен таныш еткеніңіз үшін сау болыңыз. Әнді есе мына қорымтазыларыңызмен де қонушмақ істеймін. Яқшы, бұйырыңыз. Қош келдіңіз, сау болыңыз. Мына анлашыла ки, сабадан әр күн Әлия ханым хабиб шыре сіздің қорымтаңызда. Чоқ сау болыңыз. Көргеніміз кебі қорымтазыларды енді топланды. Ве Асанаға келіңіз, бізді яқынже таныш етіңіз. Кім бүгін бізлерінен? Бүгінім бабам Шамил, анам Лейля, Герейхан оғлым, Елмас, Хатидже, Назлы, Әлия апай. Машалла. Ве ең кичігі, әліңіз ең кичігі Герейхан. Асылда мұнаратлық күніңізді насыл қорымтазыларың, азаларыңыз не берабелікте кечірмеге тырышасыңыз? Насыл кечер атлық күндері? Сіз білесіз, біздің атлық күндеріміз дұрысын айтқанда олмай. Асан әр күн чалыша, атлық күні бізде еш жоқ. Ама бош вақыт біз тапсақ, әбетте біз тырышамыз бір жерлерге барма, Қырымның чешіт көшелеріне, мысалы, біз бек сүйеміз Кезлеве барма, өле? Асан, не үшін айны Кезлев? Кезлев, анда Дүлбер. Анда темыз, анда вагузел, анда деніз, өле? Балалар алып келдіңіз, ерді. Я балалар не севелер асында? Насыл ратланмаға севелер балалар? Денізде. Денізде. Дамыз севеміз. Ойнамаға, видео шығармаға. Дамыз севеміз. Ашқышын еке. Дерламаға, ойнамаға, сүйір айтмаға. Ве жедвеліні да чоқ-чоқ айтмақ мүмкін. Дамыз гимнастиканы севеміз, ойнашмайды. Тоқтан, сіз ем ерламаға севес, ем ойнамаға мұтлаға біз тешкерекміз, баға жақмыз. Насыл сіз ерлайсыңыз, мен насыл сіз ойнайсыңыз. Яқшы ма? Ханым Шамиля ғасында мұна Асан ағаны алсақ, балалықта насыл еді? Торыларыңызға бақып оны танайсыз мұ? Я да насыл? Ен қырым татар тіліні о қадар яқшы біле ке, балалықта да айны ойлайды мұ? Балалықтан бір яшындан үш баламда біледілер, үшіда. Фот мектепте оқытмайдылер. Дерсілері жоқ еді татаржа. Но менің ингем, біз кішкене оғанда, менің ингем Лативзаде Севил, ол ашқан еді,
бізе бір дерс қырым татар тілі. Но енгем 68 жылда кеттілер қырыма дайымен, қайры дайымен. И біздің мектепте башқа қырым татар тілі вермеділер. Но балларым бірінші яшымдан әледан білелер татар қырым татар тіліні. Балар да біле. Ну тоқта, тесін жүшті. Ага, біле еліштірейік. Керчектен де балларға бақып мен айретленем. Машалла, олар асылында түшінмейіп ана тілімізді елаф етелер. Бе бүгінгі күнде асылында бұл пек сүйрек бір шей. Насыл олды да Алия ханым, ве Асан бей, мына, сіз евленгенден евел насылдыр аңлаштыңыз ма? Мына біз айле құрсақ, біздің балларымыз, ана тілімізді елаф етеджеклер. Яда бұл сізге балалықтан сіңілген бір севгі ма? Мен өз хорамтама алсам, біз тек ана тілімізді елаф етеміз. Біздің бабамыз башқа тілілері қарыштырмай разы олмасады. Асан мен есем, Асан... Асан да филолог, тюрколог, крымско-татарский язык. Дору, Асан, хрым-татар тілевей дебиаты. Мен да ойлы, мен да. Асан тенуын мезуну, мен хрым девлет санай педагогика мезуну. Екімізді біз іште хрым-татар тілі. Ама дорысын айтқанда бұл нен бағылы деген, дору, Асан? Да. Біз өзіміз істедік. Біз өзіміз милетімізді сүйе, ветанымызды сүйе. Дору, он үшін бөлі іштек. Таныштығымызда да ана тілінде лафеттер едік, дұғыру асын. Ве біздің арамызда бөлі қазақша лафеттерік де, еч бөлі фикер де кешмеді. Бөлі біз аман башладық ана тілінде лафетмек, о еді, насыл дейім сізе, бөлі сірбес тұйеді. Оның үшін... Біздің достларымыз да лафеттер. Біздің достларымыз да еп сана тілінде лафеттер. Ама білесіңіз ма, чоқсы ана бабалар үйренелер. Ве айталар ки бұл пек ағыр иш балалар мен лаф етмек, чүнкі олар аннамайлар, оларға чоқ че аңлатмақ керек, чоқ вақыт керек. Ама сіз бұны насыл бежересіңіз? Бірде бір сыр бар ма? Не. Бұны дәліш. Балларыны, мен Севел ханым насыл, біз башқа түрлі көрмедік, оның үшін. Анам бабам мені өле тербетті, бізді өле девам етеміз. Дұрысын айтқанда, еш зор бір іштегіл бұл. Біздің балаларымыз әм русча яқшы лафете, әм ана тілінде яқшы лафетеді. Білем ке, сіз милли мектеп ұзақ олса біле, сіз әр сабан азылыны айны милли мектепке. Бұ ақты да бір тариф етіңіз, насыл олды да мұна яқын мектепке дегіл де, ұнда бұйық оларға сіз мектепке алып кетесіз? Біздің бұнда Алабаш Конрад Көлінде әм бала бақчасы бар, әм мектебі бар. Ама біз милли мектебе балаларымыз, милли группалара бала бақчасына барсынлар дейе, біз қаш километр? Бұл 5 километр ұзақлығында әр күн Асан Назлы милли мектепке балалары да милли группаларға бала бақчасына алып кете. Тек біздің хрым-татар милли группалары чалышсын дейе. Балачықларымыз милли сыныфлара барсын дейе. Біз балалары, нақадар ұзақ олса да, бізге не да анда юлаймыз. Весақ олсынлары анда кеда ожалар, Лиле Медатовна олсын назылын мұна милли мектепте ожасы, пек яқшы машылы. Зарима Сиаровна олсын Элмазын, Лиле Азизовна, Альмея Гияевна, олар олы бір... Мұйытанда яраталар ке өлі, Асан, балачықлар севе-севе чапаларанда, сіз білесіңіз, Элмаз қаста олғанда, евде отырғанда, ана етер мен бақча істейім дейе, пек севелер, пек севелер. Бала бақчасында достылары бар, Элмаздың досты Адел, Адел қызым. Айт, достым. Достым ады не де тұрта? Элмаз. Йоқ, ады достым ады. Достым ады. Адел.
Сен достың ба? Уланчық жы бар. Адил. Эк? Айт, айт. Өзелі ғо? А нечін сен ол? Нечін ол сенің достың олды? Назим сенің достың. О да қырып қырып. Назим да татар жалап етсе да, он шыды. О да аңлай, татар тілін. Хатидеде. Хатидеде да жыла дефті. Тоқтаны, сіз айттыңыз ке? Вай, сіз айттыңыз ке? Күчікамина да достың. Бұшынде епсі ана тілінде аннаян балар. Яқшы, достларыңыз не таныш олдық. Енді келіні, сіз мақтандыңыз? Башында, сіз ерламаға білесіңіз екен. Қана бақайым, келіңіз, насыл ерлайсыз? Біз ерлайзамыз Гүзел Қырым. Гүзел Қырым. Гүзел Қырым. Келін ерлайық, ханым. Алғыштадан әскен ерлер, Юзіме ұрду. Балалықтан өскен ерлер, Көз яшым тұшту. Мен бұй ерді яша, Таямадым, ветанма, Асрет олды, эй, Гүзел Қырым. Мен бұй ерді яшамадым, Ясығма, Таямадым, ветанма, Асрет олды, эй, Гүзел Қырым. Машалла, машалла, сізге, татлы тіліңізге. Не, да, не. Алимен қашылары. Алименің қашылары, менім себімлі ерім. Ханым, бақай. Алимен қашылары ойнада, ойнада. Алимен қашылары ойнада, ойнада. О, янды мама, янды мама, янды алимен машалла. Хатидже ве Элмазға машалла. Ойнан шиыр айт маған. Шиыр айты жағда, шиыр. Не бәнде? Мүлде қарычын. Айтырмыз шымды. Шымды мен мұна Битахар бабандан бір ше сұрамақ істейім. Шамил бей, мұна Лейля ханым, торынларыңыз насыл инсанлар олып өскенін істередіңіз? Бабасына ұшасынлар. Бабасына ұшасынлар. Бабасына ұшасынлар. Ишлилер яқшы. Оқыдылар яқшы. Құрыланасыңыз мұ торыларыңызмен? Әлбетті құрыланамыз. Келмашқа, күзел шерлер айталар, татар жалап етелер, сөздің нелер, маңа ярдым етелер. Асырына Әлмашық мұна келема ярдым етелер, назылы. Не анда бұл? Ой, сен де ярдым етесің, қызым сен. Ярдымжыларыңыз чоқ, Лейля ханым. Асылында қорантаныңызға бақан бекерчіптен де қуванам. Бе Али ханым, Асан бей, сіздің қорантаныңыз насыл доғды? Бөлі бір севге кейініз аққында біраз тариф етсеңіз, насыл таныш олдыңыз? Сіз білесіңіз, Сәйлі ханым, біз бір-бірімізі біле едік Асанмен. Біздің зенатларымыз бір олды ғой үшін, сіз университетте оқылғанда, білесіңіз доғыр ғой университеттеке бұтын чоқсыну.
Биз бөлі ұзақтан өз бір-бірімізі біледік, ама біздің достларымыз бізі дан яқын танышып тұрды. Соныштек біз Түркия чалышма қарар алдық, бір қач арқадашымызден Түркия кеттік, анда чалыштық. Асан Масиби оларак чалышты онда, чүнкі оның бірінші зенатлары, бұл банковский ішлер, мұнасибинен бағылы. Менісі сатышларнен бағылы мүдір ярдымшысы, чүнкі менің де екінші зенатым, менде түрк ділеве әдебиаты. Мен Анкарада, Анкара университеті төмер мезунуым. Оның үшін, іште бөлі Түркейде біз қарар алдық евленмеге. Ве храма хайтан сонда бір айдан сон біз евлендік. Енді қач ел олды? 8 сен олды. Машалла. Ве білем ке, Әлия ханым, асылында сізнің сойларыңыз, налбан тұлар сөйлелесі, сізнің бабаныз тарафтан. Ве бұл ақтада тариф етіңіз? Менің сайғылы алаларым сөбе ала. Оны да сейім сөйлемек білесіңіз, о вақытлері біз күчік қолғанда, Дана татарлар пек аз еді. Меселі, бізде көйде 2-3 құран тавар еді. Ве біз бабам дейірі дейір вақыт, тезден біздің халқымыз қайта жақ, ве телевизорлер, ве радиолар ана тілінде ола жақ. Ве біз, инанмасыз белке, ама біз о қадар бекілер едік, о вақыт, не вақыт кележек дейе. Сон, іште, абу 90-жы еллары енді халқымыз еваш-еваш қайтма башлады қырма енді. Радиолар енді ақылымызда Башлады чалмая. Сон телевизорлер башлады, бірхач программа енді, хаберлер. Ве менім аламды, іште, субе алам. О, менің бабамым двоюрдна, екі хат, іште, қардашы ола. Ода Мерабаныз балалар дейі программасына алып барайды. Ве, іште, бізді о программа автада бір кере оле беклер едік. О қадар қувана едік о программа чықтығында. Бабам әр кезі бізі балалары, біз 7 бала, оның да шын сөйлерім. Еркезі бізі чағырып, біз о қадар севіне едік, чүнкі біз анда субиялама ресімлер чізіп, іште, еллар едік. Ода сонда программаның бұтын балачықларының ресімлеріні тек-тек көстері еді. Бізді, іште, мұна баба көстерділер бізімді ресіміз деп, о қадар қуана едік. Оны үшін сағы олсын алам, бек үзілі программа алып бара еді. Іште, бұ субиялам. Бірді доғмыш аблалары бар, біз абла дейік, чүнкі біз судақлыйық. Қапсы қорлыйық баба тарафтан, анам менің тарақташын құтлақ қарышық, судақлыйық амашты. Доғымыш алаларым ісе Саниге алам, ода ойынжу, белді қырым татар ойынжусы. Я сіз оларынен таныш едіңіз? Сани аламы мен көрдім, о бізе Бакудан келеді. Біз күчік олғанда мен оны ақылма, еніштемізден іште, еніштемді еді. Аскер несі, екімі главрач еді ол. Пек бөлі не тікіранжық серт адам еді. Мен ақылма дұрысын сізді сөйлейм. Келгенде вейір вақыт бөлі санки еуін теміз олып олмадығына бақар еді. Чүнгі бөлі не, ну, әбетті, еді балалы ева ма білесіңіз. Ер вақыт не, там теміз олмай жақ ама. Сәне алам, бек ақылымда менім, насыл Бакудан келгенімі біз бек қуанайдық. Сон Сәкене алам, ама мен оны ічі көрмедім, ерже. Оле да Өзбекистанда іште вефат етті. Одақ бізім қырым татар халқ ерларына ічіра еті еді. Әдем Налбандов олсын, ода бабамым двоюрыдны, екі қат ағасы емжем. Ода іште белі бестекар білесіңіз. Пек гузелі музыкасын язайды. Ве менің бабам, бізім асында бұтын, бұ бабам тараф бөлі ижаткар инсанлар. Телефоным білесіңіз, бабамды, оның да музыкальны образованиясы. О, ем кеманде чалайды, ем баянда чалайды.
Слушайте, биндохузы содздорт синесы мен бабам хабсхор койынде доғды. Ондан сон хабсхор синесы он сүргін етелер баба, іште бұтын хуран тайнен. Ама анасы башқа вагон, вагонға түші, бабасы исе бабамнен башқа вагонға түші. Бабам Урал тарафына түші бабасынен. Слушайте, бабасы вефат еткен сон, бабамы детдома іште берелер. Сон... Анда онун бул музыка яхын олдугуну бир ожа фархете экен. Ве ону интерната сон еберелер для одаренных детей. Ве андан да штек намангана осун музыкальный институту битере. Яни сызны бабаныз да музыканин олдашы, да? Эбета, эбета. Ве о институту битерген сон о Мариуполе направлениенен баштан ожа оларах чалыша, кемане ве баян. Сонра есе заучула, ве сонда мудиру олара, чалыша Мариупольде. Сонра есе 74-нчу сенесы, менің бабам 72-де бағышланыз, Хрымға келді. Мына сіз айтқан едіңіз ке, Хрымға мотоциклнен келді. Мотоциклнен келді. Насыл олды бұл шей? Іште оле олды, оқадар о асыретлігі чекейді, оқадар севейді Хрымы. Іште бұшы бақмайды, кемсей беклеймейді. 72-нчі сенесі оғыз отыра, ве келе қышта енді, ғалба 31-нчі декабрде, келе Хрымға. Келе бұндай беті білесіңіз, не прописка, не бұшы. Іште Кокташта яшай, Кокташта сон. Ана мне на явление, 74 сенесы, веште бізім құрандамыз пейда ола. Ве білесіңіз, мы мұнасыз айтыңыз ке, бізім сүләлеміз ижаткер инсанлар деп, ве асылында сіздің құрантаңызды ижатнен оғыраша. Білем ке, мұна аман-аман, енді бір ел ола жақ, сізде бөлі бір YouTube каналыңыз бар, ве сіз анда ішлеріні алып барасыңыз. Мис Харачуле, яңылышмасам. Ана тіліне балачықларының севгі ашыламақ. Ана тіліне құлақлары алышсын. Олар евінде, интернеттен еп ана тілінде видеоларыны бақсынлар. Құлақ алыша ве балачықлар дан құлай лафетмеге башылайлар. Ана тілінде лафетмек ұтанмақ керекмей. Бұл хрым-татар тілінің бұтын шевелері о бізім тіліміздің байлығы. Іште бұл ішлер ақында насыл олды да бөле бір каналыны яратмақ істегініз бейді олды? Іште бұл кенемен шынды кечмеше қайта жам, бұл белкі даштека бұл кечмешінен бағылы, чүнкен не чүн дейм сізе, бұл башқа милетлерін арасында яшап, біз бабам әрвақыт дереді, сен сіз, мен бе аблам. Біз баштан сөйлейім, еді бала, бір денесі рәметлі, бір аблам рәметлі. Ама қалан алты бала біз, епіміз университет мезуніміз. Менің бүйік аблам технолог тікіштен, инженер технолог қадын қияфетінден істек. Сон екінші аблам менің ода хрым-татар тіліве әдебиаты оджасы. Менің бі ода филолог-түрколог, сон мен да филолог-түрколог. Дордынжу менің кәдем о... методист дошкольного образования, яғни бала бақчасынен бағылы методист. Екі оғлан кәделерімді оларда мухендис автомобилестроение екісі. Оның үшін, іште о вақытлері бабам дереді, бізім халқымыз қайтса, ана тілі ұжалары пек керекле олажақ. Весіз университет бітіріп, көйе қайтып, бізім мектебімізде ана тілі ұжалық епажақсыңыз дейе. Ама қысмет олмады, мен өлі де ожалық япмадым, дұрысын айтқанда. Іште, ама белкі бұл ішімде бар еді менің. Мен істер едім әр вақытым, іште фырсат олмады еді, насы дек имкен олмады өлі. Әр вақытым мен істер едім, іште белкі де мен өз зинатымы үшінде бойлы асанда мен кебі.
Біз бойлі девам әттіртмек істейміз. Бұ канал мен біз халқымыза іште білдіңіз шейлері оғретмек, білмейм, доғыру ма олырды, ялыныш ма олырды. Яғни каналының асылда есас қарамалары бұ балачықларыңыз, е? Насыл мевзуларыны, насыл мұйым шейлеріні сіз айдынлатмаға тұрышасыңыз? Біз бұл канал мен бізім халқымыза, балачықларымыза ана тілді не қадар қолай лафетмек олғанына көстермек істейміз. Бұл еші зор дегіл. Іште, ама білесіңіз насын, сіз бір ерде іштімесен, лафетмесен, ебеті ОПЕК ағыр ола. Ама интернеттен олсын ана тілінде программалар, меселе масалар, кинолар, газеталар, китаплар оқусан, Ште ойынды қолай жау ұлы лафетмек анайсы. Оның үшін бізді бөлі балачықлар үшін яратмақ істейік бір имкен ана тілінде фарқылы видеолар бізде. Бізде ем шиырлер, ем әңгілінжелі видеолар, ем тапмаджалар, ем балачықлар өз арасы насыл ана тілінде ойнамая мүлкін дейі біздейміз көстерме. Ебетті, белкі профессионал шекілді дегіл, ама олдымыз қадар біз тұрышамыз өлі әсін ана тілінде балачықлар көрсінлер дейі. Аллах олай кетірсін, пек мұйымешіні япасыңыз, әлбетті кеда чоқтан-чоқ сейірджілеріңіз олғанны тілейміз каналымызға. Бе асында сізіне фікіріңіз же, ақиқи Қырым татар қорантасы насыл олмалы? Мен білесем, мен әр вақыт сөйлейім, бүйіклері ұрмет етмек керек. Әлбетті, олар да... Оларды кереклер қаршылықлы бойыршы керек олмая, ама мен білесем, Қырым татар қорантылары баштан керек ана бабаларға, бүйіклерге, қартына қар бабаларға ұрмет етмеге, оғретмеге баллара кереклер. Де балларда өле осмек кереклер. Сон, екіншісі беттенді ана тілінде лафетмек керек әвде. Мұтлақ әвде ана тілінде керек лафетмек. Бетті сон балларды ветан первер олы, ветаны севелер, милетіні севелер, ана тіліні севелер сон. Ойерші құрантая бағылы. Лейле ханым, білем ке асылында сізнің дайыныз, Еюпе Абдураман Дерменджи. Абдулла Дерменджи. О сізнің дайыларыңыз еді? Абдулла Дерменджи, о мен Еминжан. Әйіп, дайым. Сабырге дерменжі өт теземіз. Ереже қар бабамнен әміне қартанамын 12 баласы бар еді. Абдулла дерменжі өт журналист еді, Москвада оқыды. Сон Қырымда ішіледі өт Жаңы Дүния газетінде. Сон анда оны сен националист деп қапатылар. Сон жеңтеді олды, елсіз қалды, екінші группа инвалид олды. Өзбекистанда Ленин байрағы редактор еданды. Әйіп дайым, балалар үшін язар еді масалар, әзберлер язар еді, Асанжық деген әзбер. Тілкі үшін язар еді, яланжы тілкі үшін. Әулем нелер яза еді, әйіпдайым. Сон Турды армияда Гурзевта олды. Анда оны пекім еттілер националист деп. Сон анда вифат етті. Дерменжі сабырге өтеземіз. О, Германия жа ұрышта олды. За оборону Кавказа, Северного Кавказа медаль алды. Над Германией победа медаль алды. Сондан второй группа, второй отечественная война орден алды. Эбруна Узбекистана депортируют этлер. Сабритезем раненые чыгарып, Россиядан справкалары бар, что раненые чыгарып, дан сильный немецкий Агония күтіп, разведчиклері андан раненелеріне қадар шығарды. 94 яшына Өзбекистанда Газалкенде вифат етті мен сабыр етезем. Менің еніштем
Мамбет Усейнов, Мамбет, о, офицер, офицер танкиседы, анда джинкте вифат это на исполнение, не, вай, джинкте. Я Лейля ханым, сүргүнлүктөн эвел олар кайда яшадылар? Сүргүнлүктөн эвел Кикиниз коюнда эбибиз картанамдын эби, анда Кикинизде, Ялта Кикинизде. Аледан утра менин тизем барды, стеди эв алма 200 тысяч доллар дедилер. А у эв үчүн, у эв дан бар, мен өзүм да барып бактым. 200 тысяч доллар. Даже улар даже Бірші япмаған, әулен наз отыр, әулед отыр, и 200 тысяч доллар сорадылар. Оз ев үшін, ә? Оз ев үшін. Бізде фоторесімлер де бар. Наз у вақыт 39-ші сенесі фоторесім бар. 2008 сенесі фоторесім бар. Олар бір. Асылы деген үшінеді. Асылы деген үшінеді. И бірші япмай. 2008 сенеде 200 мін доллар сорадылар. Ашын 1 миллион сорайды. Заде у меня ингем хайридаемын, ну апай да, у ингем мектеп ачмады Узбекистанда бірз дерс береді қырым татар тілі. 68-й жылда олар кетілер қырыма, сон бізе кімсі бір ши татар тілінде вермеді дерс әуле. Ингемнер дайымлар пек қинадылар мында. Бір дайым, хайридаем япар еді ев, анда келіп бульдозерлерін жиқар еділер. Инге машин 90 яшна Симферополде отыра. Лятивзаде. Эдая тезем дерменжи у эр вақты бір сатрите чёрное пятно қырым татарлар үшін деп 90 яшна жу ез беріпіз яйтар еді. Ну, қазақчы да, ну, пек айым ағылар еді. Сатрите чёрное пятно деп. Сиярдаймлар да, олар рахмет осын жанларына бізін қалқа пек ярдым еттілер олар мында, чтоб мына Москвалара бара еттілер адамлар. Ну айтайым данне мына, чок адамлар сағы осынлар, пек чок іш яптылар бізін қалқ чын. Ну айтма, тока бір кере ештімедім, айталар мына, бабам, анам кирпішіне заводта ішледілер, олар анда чықамы еттілер, дор бала, ішлі еттілер, сон айлықларындан, пара берер еділер, бізде япар еділер татар нелері. Айтмақ керек, что сіз бардыңыз Москвая, добивались, машалла, но біздің ана бабаларымыз ішлеп ярдым еттілер, ауында айтмақ керек. Сен да башлады олей іш. Потому что айтмақ керек, мен манам бабам рабочий ішлер еділер анда заводта, а олар ақша берер еділер, чтоб олар Москвалара барсын, оны айтмақ керек. Ну, олар сағы осынар, яптылар, чок іш яптылар, машалла. Ана біздің семьядан дорт адам епсі медалларынен женгте за справедливость. Мына Сабыр етезем, ана была сержант, Сабыр етезем. А еніштем офицер еді. Ейбдайым журналист, бала китаплар язар еді. Ну, оле, мына масал язар еді, ама, ну, основаниясы күреш үшін, ярамазлыға қаршы күрешмек керек. Әуле деп язар еді, ейбдайым. Оны анда оқадар стеснят еттілер олдан да, ғур евде. Тан кім үшін айтайым? Бірлік олсын, айнеджілік олмасын, жаланжылық олмасын. Бефтан анам рахметлі, анам мадайшы еді. Кикинизде отырар еді, дер еді, кетер едік деңізе юынма. Бефтан балам, кімсан жанына ғытма? Бефтан. Улафы білесің сен? Недір Бефтан? Бефтану не за что. Не за что Бефтан, а улафы кімса ұнытмай жар.
Бевтан кім сан жанына қатмайжан. Қырсызлық япмайжан, оқиджан, ішлейжен. Бала чаланнен ішлеп япжан, көрсетежен балларыңа наз олмақ керек. Енді аңлашыла ке, кімге сіз ошайсыңыз, Сонбей? Бұл ватанперверлік дұғысы... Бізді зорны мұнда кегенде, контейнерде қырым ансамбілі, меджлесе, но айтылды оле, кетірдім Караковлі үшкурка қалпақлары япмая, 2006 сенеде. Мен Өзбекистанда милли әрекете, уақытте бұттым Янгүліні инициативны группадайды, бұттым Қырым Өзбекистан бойынша ереді, бұттым Средний Азияда. Он секундын жимайысы олсын, башқа топлашы олсын. Шынды не айтмай істейім, бірлік олмайы керек. Милетіміз топлансын, бір-біріне ярдым етсін. Мұны ашын бақайымыз, адамлар топланы, бір-біріне ярдым етей. Бабалары олмаған адамлара ярдым етейлер, балларына. Абіле бірлік олмайы керек, бір-біріне ярдым етмей керек. Бала бақчаларыны өз ана тілінде группалара версінлер. Милли мектеплеріне версін, язылсын, арманшы қолсын межмуасы, башқа бізім межмуларыны олса, олара епсіне язылсынлар. Бұтын япқан концертлерімізе іштырақ етме, не етмей, көбелек конкурслар, башқан конкурслар олса, ер-ерде іштырақ етсін. Бірлік олайық, топланайық, көстерейқ, кім біз олғанымызы. Өле үштік айтмай істейміз? Үштік адам өзі істемесе олмай жақ, өле? Да, өзі істемесе олмай. Инсан өзі біраз жа керек әрекет етмейі. Яңе китаплар оқымақ, біздің журналар олсын, газеталары язылмақ. Асан деді кебі бұтын конкурсларда тұрышмақ керек, іштірақ етмек, оқымақ керек ана тілінде китаплар. Сон ана тіліні іштек өгірін болыр. Ама, ех, ұтанып та, мен лафетемем, мен білмейм, мен олмайым, мен Утанам десек, біз... Қырды өтінде сені қайтмасын ұнды. Оншын біз бірлік болмай керекміз. Доғыр емес. Көстермей керекміз, кім болғанымызы. Ер бір шей Құрантадан башылама. Ер шей Құрантадан башылама, доғыр. Сон мектеп, детсад, девам өте бала бақшасын. Ой, енді ярдым әте. Ама ән баштан о Құрантадан, ана баба башылама. Ер шейінің темелі Құрантадар. Я, Алия ханым, бақтлы Құрантаның сыры неде? Бақтлы Құрантаның сыры неде? Что дедом гибы везде были хромтатарларда блеснез иродам ере айры бриер. Везде были урник вери, везде без мы везде без ашамая баба мотурмаса без ашамазет. Эркес баллар топланаеды, мана еды бала. Бабам келді, отырды, тек сон башларады без ашама. Буште урмет бабая. Веменда оле айны девам этим. Бабай бірінші ерде балалар керек білмейі, бабаның ері айры. Оншын бабай ерші япай, бақчалай балалары ол дейді. Баба қазаны бақчасына кетірі, бұл балалары баба бақай. Ана енді тербейінен ұғырашы ерде. Де бір-біріне анлашмақ, аннамақ бір-біріні. От өлей ол. Яқшы деп бір ерде көзінің қапатып, белкі де бегенмесен біле, ама кенеді. Анлайшылы олмақ керек. Бір-біріне қаршы, мен білесім өле. Ве севгі, инсанлар северек бір-біріне евленелер. Бізді өле, Асанмен. Бір-бірімізді севдік, ве бұл Құранта мейданға келді. Енді мұны балаларымыз өсе. Білесіңіз, басында сіздің Құрантаңызға кергенімен бөле бір мұйыт аңлашыла ке, сіз әр вақыт бірі-біріңізмен аңлашасыңыз. Я бөле итиразлар олама сізнің Құрантаңызда, білмейін, бәлкі сіз базы шейлерінен разысыңыз, Асан бейсі разы дегіл, бөле бір вазиетлер олама? Я да ер вақыт сіз аңылашасыңыз ма? Сонда бізге не аңылашамыз, чүнке білесіңіз, бізде Қырым-Татар Құрантасында ер адам біздейміз, ер адам ахай пек мұйым. Белки бриерди о браз шхиал наш сулей, а магини дашти разы уласын, чунки. Сонки со знаки майта. Бабамыз. Аслан бей, не дейте ли кола? Оле олмақ керек. Оле олмақ. Хрым татар Құрантасты оле олмақ керек. Мен оле көрдім, бізде баба еді баш, Құрантаның мен башқа түрлі білмейім. Оле олмақ керек, балларды оле тербей етмек керек.
Ахай баба хурантада эн биюк адам иштеди дейт. Онун сөзү пек мыйын. Баба не десе эле болажак. Я хрым татар зиялысы насыл болмак керек? Зиялысы мен билесем, зиялысы насыл болмак керек. Биринчиден окумушлу керек болмак. Өз урбасынын, дурушунун, лафынын белле этмек керек өзүн эр жерде. Ким сон? Ким олдугун унутмамак, о да не эбетте. Ама иште дедигим ким бу пек муим. Иште несе, а? Өзүнү насыл алып бардыгын, о эр жерде о пек дихат этмек керек ошиге. Ве тербиели, иште окумушлу да, о эн муим ода. Окумак керек, окумушлу болмак керек биздин зыялылар. Асыл биздин миллет эпси окумушлу болмак керек. Окумак керек, балдарды окутмак керек. Бу пек муим. Бир статистика бар ада. Союз деврде эң окумушлу миллет хам татар миллети да. Эпси тырышар ада балдарды окутмай. Я мына келечекте сиздин балдарыңыз насыл инсандар болгонун эстедиңиз? Неге интиласыңыз? Удан күчүклөр, мына Назыл энди башлады окумая, язмая. Энди кысмет болса музыка белким беререк ана. Озу баксын, спортта берейик. Хатиже бузу спортнен окураша чокча. Эрши. Копчек да япа, кульбит да япа, сальто, не стесну зяпа. Эрши эле бейчеле. Я баксам спортнен да баскетбол ойне, атлахлай. Эрши уренелер, эпсу ойнайлар, милли ойна, эльмаз ойна, ерлай. Улардан күчүк. Мен белесем 10 жашымдан соң белли болажак. Эпсу оз жолуна тапажак. Назлы башлай блог да чыгармай, видео угренмей, аж да себе пышырмей. Косметиканын менде украшмай себе. Улар башлайлар, менде косметика дүкөнү болажак. Мен чалышажам, аш пышыражам Хатиже айтай. Спорт менен айтып турмун. Хатиже не эсе айтмага. Подтвердить разуду, мен улажам. Ким улажам? Насаамда. Пожарный. Пожарный? Эм? Я баба на уроке. Пек Дульбер пожарный. Левар профессия. Эм, да. Зина. Машалла. Айлеви адетлериңіз бар ма? Айлеви адетлеріміз? Айлеви адетлеріміз, іште, бізім... Йолдан хайт ма? Кейтанымызда яшайық. Бірлікте олма. Бірлікте олып. Ким олғанымызды ұнытмайып, әдетлерімізді. Сана лавна, я аж таганс.
Машалла, я мына айлеви адетлерге менім жасында айленің севімлі емеклерді керсетіле. Сіздің қорантаңызның севімлі емегі насыл? Епсіні севеміз бізі. Бізім... Ән жылдығымыз чебурек. Чебурек, ана. Бабасы да айтты чебурек, назы да айтты чебурек. Демек чебурек. Оле бір кефнінің де айтты. Демек чебурек. Бүгін есен насыл емекнің пішіре жекміз? Бүгін біз самса япачамыз. Назлы ярдым ете жекі? Біз өзіміз ярдымасын. Олар епсі ярдым ете бізі. Епсі ярдым ете жек. Сау олсынлар епсі ярдым етелер жүрші епмаға оле қызым. Айса кетті көстерерсі ма насыл етіп самсаны япмақ керек? Ишты сайылдыслар, біздің программамызда айлеви емеклеріні азырламақ енді адет олды. Ве бүгін Алия ханым, біз насыл айлеви ең севімлі емекін азырлажақмыз? Бүгін бізім севдігіміз, ең пек севдігіміз самса емегіні епіжаміз. Чүнкі балачықлар оның пек севелер, оның чүн. Ве қолай япылмасы, балар ач оланда тез-тез оның мүлкін япмаға. Шыны қамырны мен енді яптым. Азырлап тәріп етейм, дұрысын айтқанда, тек суынен туыз қамырын үшінде, ама мен оны яғыладым, яғылы қамыр бұшынде. Шыны мен қамырлары әчі жам, қатшы және назлы елмаз, мұна әр вақыт ярдым етейлер, оларда... Ярдымчыларыңыз пек чоқ. Оларда үшіні үште қойып... Ярдым етеджеклер. Еште ярдымчыларыңыз чоқ, оның үшін мен теймейджем, қызлар ярдым етеджекл, мен үсе сұрайджам. Асында енді мұна қызлар насылы емеклеріні осылері япа білейлер. Біз білейік япмаға чубурек, дан біз білейік татар аш, дан біз білейік жевізлі аш. Осылеріңіз япасыз? И. Яда анамызға ярдым етесіз? Ярдым етейік. Яда анаңыз сізге ярдым етемі? Йоқ, біз ана. Сіз ярдым етемі? Аға, Дания япасыз. Намыз япайығыз чубурек, бүгір долмайын. Долма. Дан біз... Мұна бұны... Бұны кім япты? Хатиджи, сен яптың? Насыл дүрге? Ананыз. Сіз япыңыз, ярдым етіңіз. Дан біз білейміз. Япмаға. Чебурек асқын. Чебурек. Чебурек. Чер-чер. Чевізлі аш. Чевізлі аш. Долма, самса. Кептің де самса олды. Машалла. Самса. Аға. Асында жедвелпек бұйук. Ве білесіңіз мұнда, чоқсы бұйук адамлар пұшырып оламаған емеклеріні енді сіз бежеріп оласыңыз екен. Машалла. Алия ханым, асында мұна қызларының тәрбиесі, ярынке аналарының ве бұтын халқының келеджегідір. Ве мұна сіздің үш қызыңыз бар, ве оларының насыл тәрбиелемеге, насыл шейлеріні оларға аңлатмаға сыстырасыңыз? Білесіз мі, Сіві ханым, мен білесем, ең башындан бұ ана-бабая севге олмақ. Үрмет, үрмет. Ана-бабасыны балылар үрмет етіп, сайып, севіп үрмет әтмеге керекілер. Чүнкі ана-баба өгрете балыларға әрші. Бала доғанда бірші білмей, она әрші қорантадан, ана-бабадан келе. Оның үшін бүйіклері, мен яйым, еді сен яй, Хатиджа, бүйіклері үрмет өтмек, о, мен білесем қырым татарларда ең мұйым бірінші қайды. Екіншіден үште әнді әдетлерімізні, ана тілінде лафетмек, Будапек мұйым, чүнкі біз, ана-бабаларымыз бізі өлі тербиетті, ана тілінде лафетмеге, оның үшін бізді өз балаларымызға бұны девам әттіртмек істейміз. Бізім балаларымыз өз әдетлеріні ве ана тілінде лафетіп, өз қорантыларыны құрып девам әтсінлер дейе. Іштек мен білесім, пек мұйым олан бұ, іштек. Қартына қар бабалары, үрмет әтмек керек өле қазым. Бүйіклері. Бүйіклерге үрмет. Бүйіклерге үрмет, ой, ең бірінші. Мен білесім. Мені сон әбле бақ, Назлы. Анадын, сон бұрыланы бөлі япып. Екіміз япайық? Бөлі чевіреджеміз, үстіне сепеджеміз ау. Седанайы. Өле қызым? Олар енді өзлері япалар, көресіңіз? Машалла, мұна мен шынды елмазмен. Етер етеппек балбан яйтып, Хатиджа. Соны енже ол жақты. Үш көші япайым? Мен япайым. Кемен саңа ярды.
олар свирканы пек севелер. Біз евде тырышамыз милли емеклерімізді япмайын. Башқа емеклері біз пек япмаймыз, біле қызым? Пек сейрек. Бабаныз ярдым етемісіз дедер? Бабамыз бізде севе ожақта ашып шырмейін. Плов олсын шурпа, олешелері бізде бабамыз япа. Біз қамыр ішлеріні дай чоқ, біле қызым? Енді пек аз қалды, қамырымызды, аман-аман енді сонна келеміз. Сені япып көсе бірденесі, на сен Я мына Алия ханым асылда тілімізді алсақ, тіліміз керчектен де бойле бір ағыр вазиетте, бұны епіміз білеміз. Ве мына 20, 30, 40 елдан сон сіз мына ана тіліміздіні яқшы білген қоранты оларақ насыл көресіңіз тіліміздіні вазиетіні? Шынымен сізе бойле айтайым, біз, мен білесем, утанмайым. Ана тілімізде лафетмейе девам етсек, біз хрым татарымыз дейе утанмайып айтсақ та ана тілімізді девам етсек, біз мен білесем бішелер дедігі бұл олыр, ама йоқ мен утаныым, хрым татар олдығымы пек сөйлемек ве білетмек істемейім десе, біз өз-өзімізді қайып етеміз, біз йоқ олачамыз. Оның үшін мен білесем ер қоранта керек тұрышмая, Ана тілінде евде лафетмейе. Балары пек мұйым балалықтан өгіретмек. Күчіклүктен олар ішітсінлер ана тілі лафларына. Чүнкі бүйік олан сон-сон біразжік ағыр олуй. Ама балалықтан бала, хорантада, гене көресін, әрші хорантая бағлы, Север ханым. Мен білесем, әрші бағлы хорантая. Чүнкі ана баба бұй әрші епмақ керек. Ана баба керек хорантада өгіретмек. Ама йоқ, біз хорантада лафетмейк ана тілінде. Ама бала бақчасына милли мектеплері верерік та анда лафетір, о да тікіран ялыш мен білесем. Чүнкі гене да... Нечін сөйлейм сізе, шөйле. Меселі, менің балларым бара группалара, хрым татар милли группалара, ана тілінде лафеттелер, ама башқа балачықлар келе ана тілінде лафетмей білмейлер. Сон олар үчін ожаларда башқа тілде лафетмей мәжбур қала. Сон дейлер біздің милли группаларымыз ана тілінде лафетмей. Нечін? Чүнкі чоқсу аннамайлар. Ама йоқ хорантадан башлап ана тілінде ана бабалар лафетіп өгіретсейді балара, о жаларады дан қолайады, сон орада девам еттірдімек. Әлмазының самсасы ендірбер олаға. Машалла. Сайын достар, Элмаз, Хатидже ве Назлы япқан самсаларыны көресіңіз. Енді олар азыр, олар ғайет шен мүйтінде япылдылар. Оның үшін мен әмінім ке, олар пек лезетлі пішеджек. Ве бұны Алия ханым, біз енді фұрынға юлламақ керекміз. Қырдақ, тақмене. 35 қырдақ. Біз ісе сайын достар, нәтижесіні беклейміз. Мына. Қызлар пүшірген самсалар дайында азыр. Е, Назлы? Аштат болсын сізе. Чоқ сау олыңыз, ама пек дүлбер олған. Бұйырыңыз. Мен де ашарым. Сау олыңыз. Білесіңіз, Масылда сіздің қорантаныңызда олмақ пек бойле бір қош. Балачықтар әр тарафтан чапқалай, қуандыралар. Сау ол. Сау ол. Ве керчекте де бұл бұйып бақыттыр. Ве айны бойле яшайшыңыз девам еткені тілейім. Сізінің қорантаныңызға муабетлік, балачықларға сағылық, селеметлік. Ве әлбетте ке YouTube каналыңызға имкішафны тілейім. Чоқ сау олыңыз. Іште сайғылы достылар, қоранта азаларыңызға бақыт ұшығыны бағышлағыз. Озыңыз де бақытлы олыңыз, ве ұнытмаңыз. Айле ен дегерледір. Қорыш кенде. Пошаемся.